Ada ulama yang mengkaji dalam dunia kontemporer sekarang. Aga naseng? Penyembelih ayam potong di pasar. Iya ko nagerei manu'e, nappa nappettama darongnge nasitenre' namate, berarti dia bukan sembelihan menyebabkan dia mati, tapi nasaba sitenre'i, maka Imam Malik bisa menghukumi mengatakan itu haram. Nasaba Imam Malik yang terakhir dihitung. Imam Syafi'i tadi yang awal. Jadi masih dibolehkan. Itu coba. Ini fikih. Ya ko fikih pasti berbeda pendapat tauwe. Banyak pendapat. Magai nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Walizalika khalaqahum." Makko memang tokko ro pancaji. Di sinilah kita harus menerima perbedaan pendapat masalah hukum-hukum agama. Makana ko meki makkutana hukum, lari lokko ulama fikih, panggilannya namanya fuqaha. Ukkuni ro berbeda tauwe mega. Pakai masker salat, mappake songkok massempajang, pakai jarak salat, okko maneng itu monro. Nappangewangi tauwe. Engka makkeda harus rapat, engka makkeda boleh dengan jarak 4 hasta, engka makkeda yang penting engka maggessa linroegi atau ingae, engka makkeda dua-duanya harus menyentuh. Itu adalah fikih. Ya ko berbeda ki aja tappangewang. Magai pasti narekko engka ciddi cocok, tette lolongeng appalang. Iya ko salai, tette ti lolongeng. Al mukhti au al ijtihadu lahu ajrun. Iya ko salai batena tau panrita mala ketetapan hukum, napura mo nakaji agamae, lolongengngi ciddi appalang. Iya ko salai, iya ko tuju lolongengngi dua. Jadi antara satu atau dua pahala didapat. Kalau masalah hukum fikih.